Qaqortumi mittarfissap sanaartorneqarnissaa kinguartinneqarmat Kommune Kujallermi borgmesterip pakatsissutigeqaa. Sanaartornerullu ukioq manna aallartinneqarnissaa Naalakkersuisut sulissutigisariaqaraat piumasaqarpoq. Inatsisartut aalajangigaat Naalakkersuisut piviusunngortittariaqarpaat. Aamma naammatsinneq taakku aningaasaliissuteqartoqartariaqassaaq taamatut neriorsuisimagaat. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni meeqqat tamarmik atugarissaalernissaat angutserlugu suliniuteqarnissamut innersuussutit 16-it isumaginninnermut naalakkersuisup Martha Abelsenip Danmarkimilu isumaginninnermut ministerimit Astrid Kragimit ullaap tungaani saqqummiuppaat. Innersuussutit ilamerni takusaqarfigilaariartigit. Siusissukkut suliniutit saniatigut meeqqanut inuusuttunullu atugarliortunut unnukkut unnuakkut sapaatillu akunneri sanaanerini toqqissisimaffissaqaqqullugit meeqqanut ornittakkat kommunini tallimaasuni pilersinneqassapput. Meeqqanik kingunerlutitsisunut katsorsaasut angalaqatigiittartut pioreersut marloriaatinngortinneqassapput, taamaalillutik meeqqat inuusuttullu amerlanerusut illoqarfinni nunaqarfinnilu najukkaminni ikiorneqarsinnaassallutik. Kinguaassiuutitigut atornerluisimasunut Nuummi pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmi katsorsaavimmik pilersitsisoqassaaq. Meeqqanillu kinguaassiuutitigut atornerluisoqarsimatillugu sakkortuumik pineqaatissiisarnerup sivitsorneqarnissaa aamma innersuussutaasunut ilaavoq. Innersuussutit 16-iusut isumaginninnermut naalakkersuisup Martha Abelsenip tigulluarpai. Nunatsinni meeqqat inuusuttullu sumiginnarneqartarnerat isumaginninnermut naalakkersuisup Martha Abelsenip nassuerutigaa. Kinguaassiuutikkut atornerluinermik annertuumik ajornartorsiuteqarpugut. Nassuerutigissallugu annernarpoq, kisianni taamaappoq. Innersuussutit uku qanittukkut piareermata meeqqat kissaataat atuarlugit Martha Abelsenip suliassani siulleq qulariunnaarpaa. Meeqqat kissaateqarput ersarissorujussuarmik ornittakkamik pilersitsisoqartariaqarpoq. Taamaattumik taanna tassunga tunngasortaa eqqarsaammilaarpunga, kisianni tassa kissaataat aallaavigalugu tulleriinnilersuinerit ingerlapput. Meeqqat inuusuttullu atugaat ilorraap tungaanut saatinniarlugit suliassaq imaannaanngitsuusoq Martha Abelsenip oqaatigaa. Kommunini isumaginninnikkut sullissinermik suliaqartunut periutsit assigiit atortinneqalissasut innersuussutaavoq. Suleqatigiilluarnikkullu ajornartorsiutit qaangeriartorneqalissasut Marthap qularutiginngilaa. Kommunini isumaginninnikkut suliaqartut avataaninngaanniit pikkorissartinneqartarnissaat Martha Abelsenip qujarutigaa. Soorlu tamakkunatigut ikiorsiinissamut qujamasoqaanga avataaninngaanniit taamani tikittoqarsinnaammat. Ullumikkut qasseriarluta inuttassarsiuisaraluarluta pissarsiarisinnaanngisagut. Astrid Kragip Martha Abelsenillu nunatsinni meeqqat inuusuttullu inuuniarnermikkut ajornartorsiuteqartut suliniuteqarfigineqarnissaat suleqatigiissutiginiarlugu oktoberimi isumaqatigiissutigaat. Danmark suliaqarnissamut 80 millionit koruuninik tapersiissuteqarpoq. Tamanna Naalakkersuisut Danmarkimit isumaginninnermi ikiorneqarnissaminnik siorna upernaakkut kissaateqarneratigut pivoq. Ajornartorsiutit DR-ip piviusulersaarutaani Byen hvor børn forsvinderimi takutinneqarput. Tamatuma kingorna isumaginninnikkut ikiuisoqarnissaa piumasarineqarluni ukkatarineqalerpoq. Danmarkimiillu nunatsinnut ikiuineq isumaginninnermut ministerip nuannaarutigaa. Da Naalakkersuisut rakte ud til den danske regering. Naalakkersuisut danskit naalakkersuisuinut ikioqqullutik saaffiginnimmata piffissaq sivikitsuinnaq atorlugu aalajangerpugut ikiuukkusulluta. Soorunami kalaallit meerartaasa toqqissisimallutik peroriartornissaat anguniarlugu sapinngisatsinnik ikiuukkusuppugut. Meeqqat salliuttussaavagut taakkuuppummi pingaarnerpaatitagut. Isumaginninnermut ilaqutariinnermullu naalakkersuisoq Martha Abelsen toqqaannartumik attaveqarfigissavarput. Hallo Martha. Innersuussuterpassuit ullumi saqqummiuppasi. Taakkua tamaasa piviusunngortinnissaat qanoq piviusorsiortigaa? Martha, tusaasinnaavinga? Aatsaallu. Martha apereqqilaalerpakkit. Innersuussuterpassuit ullumi saqqummiuppasi. Taakkua tamaasa piviusunngortinnissaat qanoq piviusorsiortigaa? Suli tusaarpasinnginnaminga. Attaveqarfigeqqagaluarparput. Tusaalerpaanga. Innersuussuterpassuit ullumi saqqummiuppasi. Taakkua tamaasa piviusunngortinnissaat qanoq piviusorsiortigaa? Tassa suleqatigiinneq annertooq ingerlannikuuvoq kommunillu ataasiakkaat susassaqartullu suleqatigalugit. Taamaattumillu taakkua kissaataat aallaavigalugit, meeqqallu minnerunngitsumillu meeqqat kissaataat aallaavigalugit, innersuussutit tulleriiaarneqarnikuummata tamanillu suleqatigiissutigineqarnissaannut isumaqatigiissuteqartoqarnikuummat piviusorsiortutut isigivagut. Imaanngimmat allaninngaanniit aggerluni innersuussutinik sanasoqartoq kisianni kissaatit aallaavigilluinnarlugit kommunininngaanniit suliarineqarmata. Aap, innersuussutit piviusunngortinneqassappata pinngitsoorani tassa aningaasaliinermik kinguneqartariaqassapput. Taakkununnga qanoq amerlatigisuni aningaasaliissavisi, aningaasallu suminngaanniissappat? Tusaanngitsoorunaraminga, aatsaat uteqqissavara apeqqutiga. Tassa Martha, innersuussutit piviusunngortinneqassappata pinngitsoorani aningaasaliinermik kinguneqartariaqassapput. Taakkununnga qanoq amerlatigisuni aningaasaliissavisi, aningaasallu suminngaanniissappat? Tassa innersuussutit piviusunngortinniarlugit sapinngisamik nuna tamakkerlugu imaat sakkussat, tassa sagsbehandlingssystemi tamakkiisoq kommuninit suliarineqarluni massakkut aallartinneqarpoq. Innersuussutit ataasiakkaarlugit tulleriiaarnissaat naatsorsuutigivarput siornali Inatsisartuni meeqqanut inuusuttuaqqanullu angajoqqaat sumiginnaasarneranut tunngatilluunniit tamakkerlugu pilersaarummut ikkussuunneqassapput taakkua innersuussutit. Innersuussutit qulequttat sisamat soorlu assersuutigalugu siusinaartumik pinaveersaartitsineq, siusinaartumik iliuuseqarnissaq, soorlu tamakkua suliniutit ingerlareersunut ukua innersuussutit tapertatut ikkussuunneqartussaapput. Taavalu suliassara pitsaanerpaaq imaluunniit annertunerpaaq unaavoq. Ukiup ataatsip ingerlanerani ingerlareersimasut qanoq isilluta finanslovikkut tassa aningaasat inatsisikkoorlugu ingerlatsinermut ikaarsaartussanngoraangata qulakkeerinninnissaq taassuma aallartissimasap ingerlatiinnarnissaa eqqarsaatigalugu. Aap. Tullia innersuussutit 16-iupput, kisianni taakkunannga sorliit siulliullugit piviusunngortinneqassappat? Tassa aqagua september aallaqqaataanili suliassaq aallartissaaq. Ullormi tassanngaanniit siorna Tasiilami misilinneqartoq isumaginninnermi allattoqarfinni suliassat qaleriaaginnalersimasut imaluunniit avataaninngaanniit ikiorserneqarluni suliassat aallartissapput, pikkorissaanersut aallaqqaataani aallartippat pingajuanni Sisimiuni tikilluni suleqatigiinneq aallartissaaq, tassanilu suliassaqarfinni sulisuusut aallartereerpata aamma Maniitsumi sullissisuusunut ikaarsaariartuaassalluni. Tassa Tasiilami misilittagaasut pitsanngorsarlugit alloriarnermut tullermi kommuni tulleq, tassalu Qeqqata Kommunia aallartissutigineqassaaq. Taava tullertut aamma meeqqat kissaatigilluinnagaat meeqqat ornittagaannik pilersitsinissaq Taakkua imaat tunaartalersussapput illoqarfinni kommunit taakkua tallimat sorliit aallartisarnissaannut tunngavissanik aningaasat immikkoortereernikut qanoq ilusilersoqqissaarnissaat tullinnguutissapput. Minnerunngitsumik inatsisitsinut atuutitsinermut imaat ministeri, tassa justitsministerilu marluulluta sitseqeqqata missaani katsorsaasarnermut tunngasut taavalu aningaasat immikkut tassunga tunngaqqissaartut aamma sammilerutsigit kommunit peqatigalugit eqqartueqatigiinnissarput isumaqatigiissutigivarput. Aap. Nunatsinni meerartatta iluamik paarinissaannut inuiaqatigiit kukkusimasugut ullumi ersarissumik nassuerutigivat. Akisussaaffik 1979-imiilli tiguarput. Nassuerniasaarneq sivisuallaarsimanngila? Tassa ullumi aamma oqarnittut tassunga killinnitsinni ikiortissarsiornissamut allatut ajornartumik saaffiginnissuteqarnitsinni pingaaruteqarsimavoq paasissallugu aamma uagut piffissaq taanna atortariaqaratsigu qanoruna pitsaanerusumik, ersarinnerusumik periutsigut allanngortiterlugit allanik isinik iseqarluta suleriarnissarput aamma uagut nammineerluta nalilersoqqissimavarput. Taamaattumik kukkusimanermut ikkarleqqanani qanoq nutaatut alloriarnissaq, alloriaqatigiinnissaq tapertaqarluta ikiorteqarlutalu namminiivilluta ingerlatsilernissatsinnut imaannginnamimi ukiut sisamat qaangiuppata aallaqqaataaninngaanniit aallartissasugut aningaasaliissutit ukiuni sisamani atuutissapput taassumalu iluani nammineq qanoq alloriarnissatsinnut aamma periutsisuut atorlugit ingerlariaqqinnissatsinnut periarfissaqarpugut taannalu atorluarneqarnissaa naatsorsuutigivara. Inuiaqatigiinni nikittoqarnikuuvoq. Inuiaqatigiit isiginnaaginnarusukkunnaarput, inuiaqatigiit peqataarusupput, taamaattumik aamma piffissaasorivara allaffissornikkut sullissinerup aamma ullumikkumut tulluussarlugu suliarineqarnissaa. Aap. Martha, qujanaq peqataagavit. Qujanaq ilissilu. Nunanut allanut ministeri Jeppe Kofod nunatsinnut aggustip 22-aniit 24-ata tungaanut tikeraarpoq. Ilaatigut nunanut allanut naalakkersuisoq Steen Lynge Inatsisartunilu nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliaq ataatsimeeqatigissavai. Naalagaaffeqatigiinnermi nunanut allanut sillimaniarnermut politikki pillugu suleqatigiinnissaq nunanut allanut ministerimit ukkatarineqartut ilagigaat nunanut allanut ministereqarfiallappoq. Suleqatigiinnerup nukittorsarneqarnissaanut periarfissat oqaluuserinissaannut piffissaq atorneqassaaq. Kalaallinut pingaaruteqartunut Kalaallit Naalakkersuisuisa annertunerusumik nunanut allanut sillimaniarnermullu politikkimut peqataatinneqarnerussapput, ministereqarfimmi taama allapput. Nipilersortartut Kattuffiat Koda videonillu saqqummersitsisarfik Googlemit pigineqartoq YouTube aaqqiaginngimmata kalaallit danskillu nipilersugaat YouTubemiit peerneqarput. Kulturimut ministerip Joy Mogensenip Folketingimilu ilaasortap Aki-Matilda Høegh-Damip Google ippassaq ataatsimeeqatigaat. Kodap YouTubellu nipilersukkanik aallakaatitsisinnaanermut tunngatillugu isumaqatigiissutaat aprilimi atorunnaarpoq. Nutaamillu isumaqatigiissusiorniarsarileruttorput. Nipilersuusiortut erinarsuusiortullu aningaasat YouTubep nipilersukkanik atuineranit pisartagaasa 70 procentingajannik ikilineqarnissaat Googlep Kodap oqarnera naapertorlugu piumasaqaatigaa. Tamanna Aki-Matilda Høegh-Damimit isornartorsiorneqarpoq. Nipilersukkat YouTubekkoortinnerisigut nipilersortartut aningaasarsiutiginngingajartarpaat, Høegh-Dam oqarpoq. Innuttaasut 23.000-init amerlanerusut akileraarutinut akiliivallaarsimasut aggustip 28-ani utertoortussanngorput. Akiitsullit soorlu kommunimut, Namminersorlutik Oqartussanut allanullu soorlu ineqarnermut innaallagissamullu akiitsui aatsaat akilereerpata sinneruttunik utertoorsinnaassapput. Innuttaasut allat 10.000-init ikinnerulaartut akileraarutinut akiliinikippallaarsimallutik akiligassineqartussanngorput. 2019-imut inaarutaasumik naatsorsuutit aggustip naalernerani nassiunneqassapput. Utaqqisinnaanngikkuilli NemID atorlugu sullissivik .gl-ikkut utertuussanerlutit akiligassineqarsimanerlutilluunniit takusinnaavat. Qaqortumi mittarfissap sanaartorneqarnissaa ukioq manna pissasoq Naalakkersuisut neriorsuutigereeraluaraat kinguartinneqarmat Kommune Kujallermi borgmesterip Kiista P. Isaksenip pakatsissutigeqaa. Utaqqeqqissinnaanngilagut sanaartornerup ukioq manna aallartinneqarnissaa Naalakkersuisut sulissutigisariaqarpaat, borgmesteri pakatsisimaqisoq piumasaqaateqarpoq. Inatsisartut aalajangigaannik. Kommune Kujallermi borgmester Kiista P. Isaksen Qaqortumi mittarfiliassaq pillugu uukapaatinneqarsimallutik misigisimavoq. Uupakaatitaasut misigisimanarpoq, oqaatigineqareernikuummat sanaartornissamut aningaasat atorneqartussat, nunat karsianinngaanniit Qaqortup Narsallu akunnerani mittarfissamut tunngatillugu nunat karsianinngaanniit aningaasalersorneqassasoq, taamaalilluni qulakkeerneqassammat pinngitsuuinnani maani sananeqassasoq. Qaqortumi mittarfiliassaq Qaqortup timaani illoqarfimmiit kilometerit arfinillit ungasissusilimmiitussaq uani inissisimavoq. Suliariminniittussarsiuussinermi suliffeqarfiit sanaartornissamut neqerooruteqartut naatsorsuutigineqartumiit akisunaruallaarnerat pissutaalluni suliariminniittussarsiuussinissaq ukiumik ataatsimik kinguartinneqartoq Kalaallit Airports Domestic ippassaq nalunaaruteqarpoq. Akisunerussutaasut Naalakkersuisut akilertariaqaraat borgmesteri piumasaqaateqarpoq. Inatsisartut aalajangigaat Naalakkersuisut piviusunngortittariaqarpaat. Aamma naammatsinneq taava aningaasaliissuteqartoqartariaqassaaq taamatut neriorsuisimagaanni. Soorlu uani takusinnaagissi Qaqortumi mittarfissap tungaanut aqqusinissaq piareersarneqareersimavoq. Tatsit aqqusaarlugit ikaarfissat aqquserngillu killingini aamma orpinnik ikkussuisoqareersimalluni. Mittarfissamik aqqusineq tamarmi piareeqqavoq. Allaat taakkununnga aqqutip nalaata tungaani iniississarsiutinik takornariaqarnikkut allatigullu ineriartortitsinissamut pilersaarutit kusanarluinnartut kommunalbestyrelsimi saqqummiunneqartartut akuerisarnikuuagut. Taamaammat Naalakkersuisut qanoq iliuuseqaqquneqarput? Iniississarsiortut tatiginnilersimasut inerisaallutillu ingerlatserusulersimasut annaasanngikkutsigit Naalakkersuisut massakkut iliuuseqartariaqarput, utaqqisariaqanngilagut aappaagumut, massakkut suliarimmannittussarsiuussineq aamma aningaasat amigartumik aningaasaliissutaasimappat ilaqqillugu suliareqqittariaqaraluarpaat massakkut-minngaanniit. Qaqortumi mittarfiliornissamut suliffeqarfiit neqerooruteqartut qanoq akeqartitsinissamik neqerooruteqarsimanersut Kalaallit Airportsimiit saqqummiunneqarusunngilaq. Akikinnerpaamik neqerooruteqartut 600 million koruuninik akeqartitsisut, akisunerpaallu 1 milliard koruunit pallillugit akeqartitsisut Sermitsiaq allaaserisaqarpoq. Attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisoq Karl Frederik Danielsen Kommune Kujallermi borgmesterip naalakkersuisunik isornartorsiuineranut ima akissuteqarpoq. Tassa uagut naalakkersuisuninngaanniit soorunami aamma ajuusaarpugut uagut neqeroortuunnginnatta. Tassa taakkua namminersortut tallimat nammineerlutik neqerooruteqarput. Neqerooruteqarnerallu aallaavigalugu Kalaallit Airports neqeroortitsivoq. Neqeroortitsineq tallimanik taakkunani imatut inerneqarsimavoq. Aningaasat naatsorsuutigineqartuninngaanniit qaffasippallaarujussuartumik neqeroortoqartoq. Taamaalilluta inuiaqatigiit aningaasaataat uagut naalakkersuisuninngaanniit imatut atuinnarsinnaanngilagut naatsorsuutigineqartuninngaanniit qaffasippallaarujussuartumik neqeroortoqarpat akuersiitiginnassallugit taakku Kalaallit Airportsikkormiut. Tassami taakkua Kalaallit Airports neqeroortitsineq ingerlammassuk. Taamaalilluta oqaloqatigiinneq ingerlassaaq. Taassumalu kingunerisaanik qaqugu neqeroortitsineq naammassissanersoq, taassumalu kingunerani qaqugu Qaqortup mittarfissaa aallartissanersoq qulakkeerneqassaaq. Covid-19-imut tunngatillugu iliuusissatut pilersaarut nutaaq ullumi saqqummiunneqarpoq. Coronamut tunngatillugu killilersuutit maleruagassallu aappaagumut atuunnissaat naatsorsuutaasoq Peqqissutsimut Naalakkersuisup aamma Nunatta Nakorsaanerata tusagassiortunik katersortitsinerminni oqaatigaat. Nunatsinni covid-19 akiorniarlugu anguniagassat aalajangersimasut saqqummiunneqarput. Siullertut tunillatsissimasunik nunatsinnukartoqannginnissaa anguniagaavoq. Taamaattoqassappallu nappaatip annertuumik tuniluutinnginnissaa anguniagaalluni. Nunatsinnullu angalasunik nakkutilliilluarnikkut tamanna qulakkeerneqassasoq, taassuma saniatigut innuttaasut annertuumik tapersersueqataanissaat Namminersorlutik Oqartussanit naatsorsuutigineqarpoq. Avannaata Tunup Kujataatalu ilaani immikkut isumannaallisaanikkut kiisalu tunillatsissimasunik immikkoortitsisinnaanissamik tunillatsissimasinnaasunik paasiniaanikkut attavigisimasanit misissuinissamik angerlarsimaannaqqusaagallarnissamullu periarfissanik naammattunik qulakkeerinnissinnaanissaq pilersaarummi nutaami ilaatinneqarput. Nunani tamalaani covid-19 pillugu misilittakkat tunngavigalugit covid-19-imut periusissiaq tulluarsartariaqarsimavarput. Tamannalu sapaatip akunnerata ingerlanerani matumani Naalakkersuisunit akuerineqarpoq. Coronap akiorniarlugu maleruagassat killilersuutillu aappaagumut atuuttussat 2021-llu ingerlanerani qaqugukut atuukkunnaassanersut aperigaluaratta tamanna akisinnaanagu tusagassiortunik katersortitsinermi oqaatigaat. Tamakkuupput tallimanngornermi nutaarsiassiissutigerusutagut. Sapaatip akunnerata naanerani nutaarsiassat Radioavisikkut aamma nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigisinnaavatit. Unnussiorluarisi, sapaatip akunneralu naalluarisiuk.